Biamono. Tota que tengo chaca. Tutara chaca. Hace que bande que tore. Na boto go saba. Elinde to chake. Omwali moito bwesenta. Na buate kanisa St. Peter no aminyoka ngochale ntobwato mwali mubwechumuya nyekaro na bonko muri quest na inumba request tusabe Nyasaye tuchake kegwangeke mwali mwoyo bwechumuya naro nyekaro nchubono nayo mbanyete gusabangu ncentegerere inenga kinaende engiya twaumiranire bono asense moyo gusaba nigotoka gororoka oyo begete ko byarusie turanya sawa banene
torengera ria sogo saba twensi ase rita ria tata nerio mwana nerio moyo mutagatifu amina. Biamono mwalimu bwechu muya sauria baminto bande bataraika tigange oyo minto nka happiness oigore chinkwane echi abanchiri gotakeru mono lakini rende senka abageni aba baito baikire goikato barakabishe nga karibu. Abaminto mwaikira iga soko twato pore mbiya more mwezi none tubwata makongu na tugukwanane igenteke nene bono iga stwaikeire no kobeke para kwa no wesaba magoko ukwana ninko yokori twagakwana nirimono nando okobera ale no yomino ekogera tukumanya satara none tugutara njira oroche tukuna guikaransare ekogera tinkumanya guseninche mbwate guseno itoikaranstenere igo bono gento tugusaba mono Nyasaye goteba tutubu etambi zetu nari aratokonye ekogera oburwaire obu nabwachire tari ng'abochete ng'amkiabete ngocha bore obo Nyasaye orentire twakorire ebinto ebinge twamocheire Nyasaye bona agoteba tusaba amabera morigereri boindi abantu bakubuna chingoko ekere bare goita abakristo mbakogania abakristo basabe bakoende kanisa ime babaita bonspi ekere banyora ng'abakristo nabo batigarete koba ebabwate ebinto biri Nyasaye chiabo bagachibutura na bakaruta roche bono iga boindi burwaire obu mboyo babeire abakristo Makinight tutagwanchera toiranera omonene tumusaba amabera nje timbwati amange ngoteba mbiya mona sogocha gotoa pole asoyo minto Masabo Lawrence muna nabeiro ng'ana igana nakonyora Masabo kundangeli bonare yakundangeli omusubati bono timaete nande ng'otigairo gocha kundangeli omusubati igo kamuranchi muna mwacha motoremi amang'ana amororo karibu sana. Biamono happiness asepore yomogako yo tonyorire bono tokogenda ekenyorokia mariba narangeirio yo minto Robert Ntabo akwane kwani apa yekenyorokia mariba. Biamono chairman asiri waga korengia se family
ekanisa ya ikira na baritoganyete na bairwansi wa ika wa kirabia korengia kwani hapa yekenyero kia mariba igonkore ntarambirambi ase family na kubateinga pore ayanya saa ikire mwaka na korega siae mpaka asa ikeire igopore nyasaye mna togenda tumure mu sabari yo mugaka erabia abantu baito bonsi bari mwaika karibu ase kenyero kia mariba muna mwaigwa happiness yateba ense na bekumeti ense yonse na beteneine korende goika tumwege no monene nero koreki nero ratweteria mang'ana aya onsi aro ekiara twabere na covid kurumwa koria ono yo kabere igonya sawa rakonya otherwise family pore nyasaye basese nimbiamono biamono yo minto Robert ase kenyoro kia mariba ekwaya ito ya center echumuia ta ekende onsi bina bonda barangerio sogotera echumuia ningane tiogotera kwaye center ninta getogotera kwaye lakini tiganda agenda ekenyoro kia irianyi onde naro abaminto asema mbie yengia kwanza tokweranire nyasaye mbiamono ese ekeukobogima koro monto nyasaye toire na bange baganyite wikali tukeri basiria magimabo muno mugaka masabo no monto wa maskani ese miaka eli naiborwa umugaka masabo nigana nyorete okogende kanisa mosocho no Mong'ina oye batali gotigana na abana bae abana ba masabo bali mwatigaire ngenda abatebi mobe netabia elio mugaka mina abwate na ande monye bwate botambe bono iga karitu ikirichinga kechi tuikire chinga kia covid ebwate tekerase igoboge mobati twanjera nango etatole abairi nabasani bali twachire kolera ase nke mugaka masabo oetire chain kuru 1931 mpaka bono iga nyasaye okolera maya karora akora maya sense omwana agotebe kuwike miaka 70 nande nakomende bonus ye miaka igoro nabokorro mugaka masabo amenture miaka ende bonus eisaine igaba iri nabasani tiganya saa tokonye bali twachikolera tuirere into abanyene asenge encho obogemo botubwate barungu era bole kartongo soma ase kitabu kiare baresteni 14 verse 13 ekagotebe iga mbase seniria barari kurubona iga bamwege ne to manene okwama kwabo kumoika wikiro kwabo kubatunyana igo tigatumanya iga omaneno itonya sae ngwira nare bwango sana. Kwa hivyo marafiki na machirani ambaye mumekuja kwa ajili ya hiyo mzee amerara, wacha tuseme Mungu amfumusise mpaka siku ile ya kiyama atafumusisa na wale wote wapendwa wakati watamuraki mara ya pili huko mawinguni, na hiyo mzee Mungu yeye ndio atachua atakuwa mmoja wao. Lakini Mungu alimpatia nyakati na wakati za kuangama dhambi zake. Kwa hivyo kila mmoja tuko hapa. Hizi ni nyakati ambazo tunaangama dhambi zetu. Tikatose ni bukoro yo mo basitoko genda ekinechinga kinya satu ancheire twensi mbiamono asengencho kereke nyorongorere kere bune wiki saiti abantu 10 mbarali tabande bagutinde kwa bande bagoku igono arabanya siasa moirwo challenge nene eriyo gatana ki ningo orafumerie esabali na wananchi tikamose ni bwembiamono biamono wakwanira mangana maya tatiga machigo etani yake tutageta mangana elimo igeria kabere twagendire kyao abaminto koruranda nyemoro gororo kangu iranda nero maetene kenyorogia itu kiabo geka na chikorage tuma warache batebe nga kibata kwanu koruranda oyoro na royo minto gasimiri osegwache to karuranda
abaminto bali mwarule chinsemo inye chiense ongo bakwani bwakire chali sitimanyeti mumuroma nena ngaikwa moiro ko ngalibaga kolinde taimangana bono egento ndakwane mchegonde oyo gechuki noyo mwa Moseti Moseti nero monene oyo oralire nendugu yane naende n'omugaka ominto ogambire amang'ana agambire n'amang'ana maya nonyorara igarara ogenda n'amang'ana ali timaiti gosento onde narora atoke oragambe bunale kogamba engakinere yemo ndarenge ndakwane Charles ale kogamba asegetima egaikera Charles agasinyupi nabo ya bakwanete ngaturangeri Masabo gajete chitaeka chinke tukakole kineki igonda iraneli gaki twasiririe lakini rende no ogoika kwaye goike miaka 90 ne gasienkon bono iga balero bono buna twaikire ntwe timaiti gose onde nara ora ike miaka 90 igo ongo saba familia yaito familia yaye tigatobe buna masabalenge aganto kagotoka twakwana twakora buna masabale gocho okora mang'ana twakorera nigo igotingo genda mange ko batai karibu gatokoro enyangi ya Masabo arale biya naintwe no torochi biamono oyo minto gasimiri asina ari kwataka kumbikira Momochokoro kintimbu atie na teba iranda bagororoke bonse narunde tayo naroro omonto narora naebieka igotinyange timo muramonene nyekaro ibagari aye ndiyo twakorire kururanda biamono tiga twarigania abageni ba minto torana barabwo na bari tore rieta riabo no toramo mo secretary abo mwaikira mwensi tiangiri bageri ko batebi karibu na ndibu na mwegule chairman yatebire mbakerende tokora bari twatebi kuna tokora kwana nintawo kwana naye na botoka dina karibu sana ntobwate gradis kwamboka kurumarani aro mwana tobwate oncho nyamata kurunyamataro aro musani James Yombati, Bogusero, Omochokoro, Kuruanto Bwate Lawrence, Nyamulero, Kurunyamatuta, Esokoro, Tobwate Laonid, Mora, Kurumarani, Omwana, Nabali Wando Wansita Kwana Nilu Karibu, Ekwaya Karibu, Abairi Awa Mwaikira Karibu, Abasani wa Wanabo, Masabo Karibu, no ndobwense kenyoro echumia mwensi twata na karibu chinyomba chioba chenu neyere maega gaiga igo nero tokotumea nande nero kuchimata igo abantu ba minto karibu sana asoko tobwatesia kwa ni mwaka Masabo biamono omo secretary wono tigatogende ekenyoro kiage soni Gesoni timanyeti gesoni no moga komo sabana asirete oyo minto skeba kora na bakware go gari baga nonya kore se papa mukatoliki na ndo to tebie meroberi ya gesoni na royo minto skeba Tumsifu Yesu Kristo. Na inche tigangiriri bageri
koiranirie family ya Masabo nga pole. Masabo no mga kolingo mororo. Masabo no mga kolingo woko semi. Inche una nabeire neere. Ekero kende gionsi kere gyo kwamererania. Ririmo kura gukigoro mo kwamererania era gare nse akobatebi nchunsa tukwanira ngo toigunga nkikire. Ono ntu abange to okonyora tuli igoroga twatigo buyansa. Bono nchebuna namo manyeterende ndoche nga esaba muraba mwabo bonsi umugaka Moseti ondete iyo olenge igoro kata tigando chenga no nchwali olenge siasa lakini aba bande balenga bororo kubatebya igento bayigwa umwalimu osoro sirire omwororo omwalimu yani ogaro Ibrahimu igalenga omwororo bono nchegento nango basabanga tigatwego mufano oye nande kegima tutambue abantu ba minto inga oyo no minto oyo no masemia oso oyo no mube ekereke into kereke twateba nekebe osebono kiagera toegerero obobe nabo tokonyoranga nintu togosali intu ka tokoi igorende abana baye nabarabuna abororo bali tigango mbasabenga baikira abamwe abange babwaterane buna kolengana konyora bali Marieta Philip Skewa kurweke nyorogia gesoni mwaka omusana asirete mirobiri yaye teraba biamono sogontegera biamono Skewa nyumba nchire tobwate chiobo chenu chirensa chire chiabagaka echiabang'ina echire gochiese gari neraria matoke nare gochimari igo mteberi orio manyete Geswahili bagenda bachikoumera na batuomane otebie Geswahili nyumba echibuna neresi korunya koe nero ne kenyoro onde naro biamono mugaka murika ekwaya kanyagu tayarisha ninu nko alibaga akia tigangira magomba nenga Masabo no musani na nere ongenyora gitie kanisa Nyabururu Masabo mwaka bana saba yatwa yageze kanisa Nyabururu kana bata tawali yaro iga mdocho ngoyo muaba kabisa na watu bana Masabo tukamange wana ga jiroga Masabo no monto bokumya so bagaka kurere nyasaye mbweko monyene amatenga ne gari tulinete mbale bago ikira gesonso bago ikira gesuneka ekoro kuri ikire na bako genda buyamono pole gaki abana ba Masabo pole biamono kurunya koe etimu nere yetwa chore tugocha mutwa nabona ari ko request abaro bagende nka omochi morore gosebiro gobinde mbitigarete biche tokonya bairi baichira gotorerisi igo bari mora nabo mogo ikakomochi morore gosebiro gombitigarete ngakitogo cha gokora bagani baito bachira ninchenyi moke nayo imoke tindo chigo sembiche bisane ekwaya ito ya center ya Mosocho libagane eliaino buna bagokora nge chumuia nkorwo oyo minto narto kubwaterana aso abairi igatwa isire gokora
kwa njia yangu mimi. Bwana Yesu alitamka, mimi ndimi njia ya kweli, mtu haji kwa Baba yangu ila kwa njia yangu mimi. Ujiulize njia gani uifuatayo, nayo yaelekea wapi, na wafuata njia ya kweli. Ujiulize njia gani uifuatayo, nayo yaelekea wapi, na wafuata njia ya kweli. Ngamia ni rahisi sana kuingia tundu la shindano kuliko mtu mwenye dhambi kuingia mbinguni mwa Baba. Ngamia ni rahisi sana kuingia tundu la shindano kuliko mtu mwenye dhambi kuingia mbinguni mwa Baba. Hebu jiulize njia gani uifuatayo, nayo yaelekea wapi, na wafuata njia ya kweli. Hebu jiulize njia gani uifuatayo, nayo yaelekea wapi, na wafuata njia ya kweli. Njia nyembamba yenye tabu ndiyo iendayo mbinguni, na ile pana ya anasa yaelekea jehanamu. Njia nyembamba yenye tabu ndiyo iendayo mbinguni, na ile pana ya anasa yaelekea jehanamu. Hebu jiulize njia gani uifuatayo, nayo yaelekea wapi, na wafuata njia ya kweli. Hebu jiulize njia gani uifuatayo, nayo yaelekea wapi, na wafuata njia ya kweli. Mimi ndimi mwanzo na mwisho, mimi Alfa na Omega, mtu haji kwa Baba yangu ila kwa njia yangu mimi. Mimi ndimi mwanzo na mwisho, mimi Alfa na Omega, mtu haji kwa Baba yangu ila kwa njia yangu mimi. Hebu jiulize njia gani uifuatayo, nayo yaelekea wapi, na wafuata njia ya kweli. Hebu jiulize njia gani uifuatayo, nayo yaelekea wapi, na wafuata njia ya kweli. Biamono ekwaya ito ya senta ya Mosocho echumuia inu ndaba yali bakangora sababu ndokobeka matero okaiga oyo minto nari tokobwaterana je nare ngomoke bono nero omonene nere nkomwari baga nere torasuka iga torore bairi bachire ne kanisa noroche nero nerire ndiro lakini ntarakora omoiri oyo ito bono tware kobwaterana ase emeroberie tamaeti banto banka nachakire korigereria abantu banka rigere ringoyo ore maegao oteneine nabatebi ng'a rora buna emechiende goko egokora igo morigereri ng'a kimogokora. Karibu oyo minto, karibu. Okay, mbiemono Senge nje yeye bono teikira se chinga chinko ba chinko ngwake asa marida ngor ku James Nyamweya
nkurukuru ya senta ya Raganga na ndeginde omogaka Catholic omoriki kuruwa ali Nyabururu parish igo chinga kechi iga twasoire sesemo ya bairi onye toko chikorangalia bairi nale kuba request okoira chinga kichinke koranya libaga igo nkorangerio yo minto mo assistant chairman achate ne libaga eliga ni biafu yo mo chairman ya soka sinini igo assistant chairman karibu. Abairi, abasani, na bonsi, abanchete oyo minto Lawrence Masabo, abumwa kirega, twensi etua kirega eseri tukeri, elio tomoe esiko yo moerio, omugaka Masabo, korengia ese kanisa, Nyabururu parish nechi sente chonsi cheigoire abantu abange ebamumanyete buna omonto omwekeya omonto omoroge omonto omwororo omonto okoruo basemia bono eseri bagalia abagaka ba Catholic korwe parish ya Nyabururu na balia twasangete na Masabo koruchi parish chinda chinyi chaigoirwe unasuneka marani twaretire unatoregaiga amagombo amanene ase family yomugaka Lawrence Masabo oyo otigetwe ege kagetari kenenake no Mong'ina Sabina tiganya sae abe komoyo Sabina ase are sorwete bono egitware tirega intwe no bwanchani buna Masaba nchete abantu bonsi igo eseri tukolia rero nare gusaba litangani tobwati amachika litwa manyire aratoreterere namachika yo taiya makongu igare raisi torendane igonye komaitho korendana tigatokorebo bono tino chia mange amagomba ito onsi eseri bagalia abagaka ba Catholic korwe parish tigaikere omochioyo bwansi abairi abasani akoba chinga kijitai wanchirana ntaete koira libageri kobolia abagaka aba Katoliki mutagotere na gaki mwaro kia masikani ase omugando oyo bwansi mwakwe bicha einde tobe toko inyora Masabo story oliwe chibicha tafadhali abagaka banabo mbanganaiga ebara abange korenda ko bachipari chinde cheigorwa namangana buna buchiraya amakweli abande mbare konyara go ikekyara abande mbare kare na barabo moyega buno yo tobwate
Asante sana. Weke saruti kwania omuganda oyo. Okay. Bono ase ekundi eke etubwate chizoni isatu. Nyaburu zone kumurante kabosia. Nyaburu zone. Zone ya Nyaburu. Salute ya Nyaburu zone. Asante sana. Mosocho zone. Koreng mosocho nere enyene ga no moyo no yo mosocho zone. Igo asante sana na karibu. Abana wa mosocho zone. Salute. Biamano. Getare zone. Getare zone. Abana ba Getare zone. Asante sana. Tokorere Raganga zone. Raganga zone. Rang. San. Biamano sana bagaka. Koruwe parisheito. Bono tini komenta kende enale kwaligania eso bwango ekiara mumanyete buno musasiro tiagocha abuno amanganonsi chinkwano akoerera igona neli chiko tomadi okay bono eso bwango buna natoranga Mong'ina Sabina Mong'ina Omochokoro narenge ekiombe kia bang'ina nando mokong buna ncho Mong'ina omito no bare Mong'ina one no bare egrupu em bono Mong'ina Catholic. Please Wosia nino morekane no nyo Mong'ina omino tai abono no are semore koruigoraria na baba manyete nando mogendere komosabera buna bang'ina bamwabo echale diatebire motagocha baka bali bakaikaranse ko St. John biane bang'ina baro bakoenda bakogende getunu obwo mazine kebe inchuo mororekane no mwarenge grupu ya no yoga moinaria abang'ina ba Catholic abang'ina bakorokwa CWA karibu mwezi gochaga iga ntubwate ogotera komo togochiga koba amasabaito gochiaso mugaka Lawrence Masabo karibu lango lifunguliwapo
kelele za shangwe kubwa kwa wale wateule, lango lifunguliwapo, kelele za shangwe kubwa kwa wale wateule, akasema karibu, karibu, karibuni pumzika. Akasema karibu, karibu, karibuni pumzika. Karibu Yerusalemu, itafunguliwa naye Kristu mwana kondoo. Karibu Yerusalemu, itafunguliwa naye Kristu mwana kondoo. Akasema karibu, karibu, karibuni pumzika. Akasema karibu, karibu, karibuni pumzika. Wateule waluka kwa shangwe, wakisikia ile sauti, pumzika. Wateule waluka kwa shangwe, wakisikia ile sauti, pumzika. Akasema karibu, karibu, karibuni pumzika. Akasema karibu, karibu, karibuni pumzika. Biamona so tonyorera libageri unabangina sita biriu twarenge no Mong'ina Sabina nenda arenge grupu A Nyabururu ase Paris na rero nko ni toro mugakoye Lawrence Masabo baumeranire nande bakorire emirimo emiya barwanire Senge ngiya yokoira abantu kanisa yokoborokera ringana ria Nyasaye yokobaganiria omorembe oina into twachira kuganiria abana bayo omorembe ligara bagendere ase sabari eria asaba ibuli baborokereire nase babatigeire yesaire libaga na kubagata ase nkeyeiga biyamona ase mwesi mali mwaikire abasana bairi mwarure chingongo inye chiense twabariganirie nkeye karibu asa marieta nchoyo teneine Samuel Maira Marcela Kerubo eche areti ya center ya Musocho biyamono abangina baminto moseseniwe karibu. Asante. Biyamono abangina baminto asoko cheso bonge asenge ncho yobu ya weino naro rebo Monyokoro gone my boss oikire karibu sana chairman ono eso bwango nare korangeri gaki chikorera mogocha einde mweroberi numweka oyomona bagokwana ekia tagekende yonsi nerire buna ria onchokire nabora anyore abande mbakonyora liboga igongo saba kobasaba gaki nandi tokore bwango mang'ana abere tokore chikorera chikorera
Gotumande. Kora njiko boraga. Nokora. Chikora na wachingana iga. Senge njiyo kwangu. Na wamo kukwana malieta, ayo wamo na bago kukwana. Ngamba kwani abantu bamanene mwesi mino mulega iga sekegani ya kolera yane. Enyangi yo moiso mbiya mole na tora makongo. Ntende kolera gotaga iga Masabo ne kolera mwana umuro minto lega iga okoruku manene nera na icha iga mchemina mamu mwabo eli abatisire lirolie njamangana abatise tindi gochimanya nano ngo batisa tindi konyamanya mali tagosinya eli manye twa mano tama nande mane nali igo nda amine kolera Masabo ne kolera timbo ati amange abana bane chikolera chiatigara eyamate yabo yonsi Kristato mo moiko machenu Kristato ma maraika baye abagate nanda abatigero malembe nandi Kristai aikaranse enka ya yo mugaka kolera Masabo Kristai saransa rota ruo mina aikaransete malembe beno bwanchani abana bane remereri bano lenda batu akino tokanyarele iga twale konyara gutanga nandi ento gutanga kya to anyorete segendrete timbo ati amange ina bwate no banga nai Abajira korora yane ununganyi kuruense onko bayane minambia mono sogoika kore mi abana bakorera yane asa marieta nche nkoro kwesta bayani korumarani omwana mbwate nkwambuka igo bono gakiongo ta abana bane moreme kiagera mamu mino nasirete naende bono mugakochire bono tigara komaya muna bono igo bono nuna abantu abanene chaka koira minu bieka yesere na bare na inwe ekogera nyasaye nero bamanyete asa marieta mwegwe nesta bayani korumarani mbiyamon abakena abanene nabakwani mbiyamolese mabye nchigo chenkeye ni gonde kolera ya Charles mamu mwabo spora ni gabwate mareli igomba bali kunyalikana gwikirana obole munyasa okorwa motigale sinyasa Senge nchabe buli mbaba tigeta sinyasa mbiyamon Abakerista banene nabake nabakwaniria semambie yabono kuina limbi yamono naende mbi yamono aiga gande kolera sengincho abaiboli bane basirete nabuna bono tato yo igasirire nche gonde musbati omwabo Meri musbati o Charles Mong'ina kabere abana bali bane mwatigara nabali baminto bomugaka tato oralire naira neirimbi yamono naende mbi yamono mogendere ko baamo ekekogere gipindi ekenege kongu abatwagete ira ase emiaka yaetire nekeruru amurasabe Nyasaye abaikange abaechisemi n'obong'aini motugekerane inwe ase inwe amo n'abana bali batigarete muna abameri ominto timbwati amange eliane mpauli na magoma mogire kurunyali bali asante narai Biamono sana chikorera abako
bakona gocha tigaturaigwa abagani barurare na barabuo abaikire naende tokuba arigania. Karibu sana. Mbia mono chairman iseriva kansero baigwa nyakoe umusani. Oruoch umunyabiasara nyakoe umusani. Joseph Woira kuri nyakoe anko. Muturu SDA Church kuri marani karibu. Dori Kanyangacha kuri musocho. Eant. Masabale anko yae. Retired senior chief Munyancha kurubugisero umusani. Martin Ogeto eroga umusani omonene. Edwin Masese Marani Omochokoro. Robert Nyanusi kuru Nairobi Omochokoro. Mokoro korwa Marani yanko. Na bali bonse totateba ninu karibu sana. Na ndenge ntoji kwa ako basaba. Abantu bange getieke nekiya. Bagani mba ntoko chagaiga. Lorasi moi karanse kimoro cha bagani batene ni roje ngo chirogora ada sande. Bakonye gakiekero asa maskani. Biamono. Biamono. Wane toko genda straight ese kisemo. Abakwe babora. Kisemo. Bono twakorekanira sinini ekiara ntobwate abakobo nyagosira na ntobwate abako babana buna ba Moseti babondima no na baswati igo twara koboria no ane saba wane to chakobeka nga abana abako jinse amachionsi ekiara no gokumisana ekiara abako barega na bange igo tafadhali nyabere kiara mwanya bantu nere kogosa igo onya abako baro babana aba abande barure iga abachire na abandi barure isiko bakire. Igo abakoko muranje inchuo Biamano munyakerogo Senge inchweri baga bono nenga kiare ng'anire bo na inche na inge ng'akira bakoyone pole kwa jumla na inche basabiro bugimo buya kitora sobo ikobwense se bali twatigaire samarieta ane nkoro ku Matthew oyo bokondo korusiara wali bonse tuanyolira haya foleni sana Mungu awafariji asante na inje koira lebage liga koira nilimbia mono sawa tanyolera liba liga Eli tangoro ku James Omanga nkere maran Lutina mononko ira nilipole sengencho mugaka na arwara familia mushuli keire bako tonyolire into nango saba no bolemu no wanjani Ebisiba ejinga kichingia biamono bamanana chingongo chonsi nabamate ekiagaro mugako yorarire Masabo n'omuntu omanana abakena abanene bamumanyete n'omuntu omuya nandi n'omugako omuya bano tonyorire kende nkeye turate nche namanyete buna mokana
enkeri naigete iganyariganeti ororo omokoyono omonene agantebia naende naye okondu nyuma kiagera ninche omonene bono no ngoteba ng'a abana bane pole nabaamate pole nabasani pole nabagaka baba kwa baba pole bono rende naikire goteba gaki gaki twensie tokwenana pole nainche naire pole ekiagera nasiririe omosani omonene okandorire okankwaniri naende akang'orokia ng'a aye na omokatoliki naende tene nabokong'u tobaise kogwa ase amatemwa akera ching'encho igo rende nyasaye otemire kotoremia naende naremire mono ase eng'encho ya ering'ana eriang'ete nindigenderera takoribwaterera bokong'u tinkoribwatuka Yesu nere nang'ete chinguru mbuya mono ase ogontegerera abantu bomonene nabakwaniri mbuya more nabo togokwanania ase amabeki aera atobucheire mono igo tosinyire nki togokora sabina noyo ominto korwa onyagatanyi nane oyo bokari akinche nkoroku yobensi amora sobone bomatara mogakona koroku chachi yankweni sabina kere nare gotanya kwari gare kong'oregani buya sana gonte omwana ominto gwaikire gaiga gaki na ebirere ebinge mbwate nkorera amariga amange sana gaki abana bane pole gaki ense nabere kione kio torakora ense ekiare bono yaerire ntorochi ng'ai tokoru naende ng'ai togochia abanto bakure bakabone totegere toroche ng'aki nki eke kiabeire namarwaire achire bono amabendu ariembe igo tosinyire ng'aki bono ense yatobereire gaki korende gaki ngosabiranise omokoyone gaki orarire nyasaye amoseseni gaki amobeke ase omorembe mbuya mono Aminto wali mwaikira abairi abasani mwansipi tumusifu Yesu Kristo biyamana sana asogoika nainche natenenira buno moko mogaka Masabo na Sabina ero igete gutangana nabakobana musubati uminto no aro muchioyo mogako yegasirete kare kenga bakoyona nge bonsi basirire bono oyo nare konyembwate tware koumerana iga twakwana ni buya twasemania garengo mogako mosemia mogaka bwanjete dini mogaka okinera ase kanisa obwate semiengi ya ase semo yobo Kristo na chinjira chinde chionsi pi bono buna Nyasaye murangeiri igatwa ikira iga komokoba komotebi ng'agende sabari engiya ototang'ane irachi gotobwatera ribaga riase twensi tobegetera ini gochia ande bono buna igete kogenda Mong'ina nagenda igo nkorengi ng'a baumeranire no Mong'ina Sabina baumeranire Mong'ina omokaribisire omoborire ng'aki enka naye ngwachira enka ng'aki kwanyetiga bagenderete gukwana amang'ana ayo omanyete ekio ekinegente kong'ande kanene tobwenerete kwegena ng'a bare igo nabere igo buna intwe abakristo bari batotang'aneire momanyete mogaka Masabo na Sabina mbare gotigana nao barenga amo bono baumeranire igoro atogoteba ng'ako baumeranire batotang'aneire bagenderere gotusabera na intugo togoiko batotebi ng'a karibu igo twaikira komokoba timanyeti aba baminto korunkari abakogose bande mbaro korunkari bumeroga bande mbaro bakobande baikira nyambaraika ninyegenete ng'anchera bare igo atokorwa amagombo ane abene mwane
n'abaminto bonsi korwa INKA twarentire amagomba bena ase enkeye yo ondima gichana omochi bwensi tokobatai pole sana ase ogosiria omogaka mwamwanchete naende mwamorendire mono ntoroche gasi mwakorire na Nyasaye naroche yo mwakorire atogosaba ng'a Nyasaye gasi eriengi ya mwakorire Nyasaye abakane naende ngakinere mogocha na inu gokorerwe gasi eriengi ya buna mwakoreire abaibori igo Nyasaye abarende twatebire nkeye Ebisiba bo marembo bo naende togenderere kuganirania maya totiga amasaba ase nkeye buya mono ase ribaga. Mbuya mono sana Peter ase amang'ana ayia atotebiri bono nare goteba ng'a ekero ngwatora egekundi gete emogocha mwensi chinsemo chionsi komoranche chisemo ngosaba iga ekero chisemo chigokora oyo minto Bernard Riziki oberang'e chisemo Sana bwana chama. Jenese moya Moseti isa Masabo. Masabo no mwako bwate birenga liye bitambe o abajite foundation. Nona bana bayemba basukutagora. Abagajite foundation egwenerete na Masaba wate birenga bibu eto monto somete. Ande Masabo no mwako lengo mwekungi. When I was factory manager nakwa na era na chairman. Nonyo olenge omwana na bansigete nanje na mosigete akiri ento na mosigete ogwekunga egento kende gya kabere nigasigete sabina baigwana ine buya kabisa mosaje tayo mwekungu buna Masabo oya ninje tindio mwekungu buna Masabo yekungete sana na abana bachikolo bana Masabo ka bagajite foundation yankam mwase kwenye tagora Igomo igwete nga kinafwana. Ngogandira foundation yo ikabinche mbene. Na amanyire fatango jara baendagera yomo. Anje na baire ndagera yomo bere. Inche watu mwelete semo lakini jomo council abatali obaigwa. Na imo abatali ase Yesu njenda abatali ase nsaiga. Anje mo sabere mba abatali ase Yesu. Mbuyamana Nyasaba senia na mwachire kwa abana bane pole kana bachikolo bana. Mogende jencherengia na abande mwekunge buna Masabo ekungete andi musikana nabangina babo abangina baino alira abiya enyimbe yakotabanga mwasi kunywa marwa muri emesia mbuya mana asante sana. Tumsifu Yesu Kristo abana wa Nyasaye kiro makora kaboko iga Nyasaye nero begetega nyotali era ngantoliga buya mano njenko kwene Masabo ne semo yane Korubo kali Mong'ina Masabo mokoyone Mong'ina mboka mwiro minto bakule babere marem Katalino bonyo noyo mwa Sabina ga tuanjete alengo chero to kwania ento akwana niga Masabo noyo mintonka Masabo semo yana Masabo no monto muya aminta kerita ni kwa ligiya na kene ndili ko kwa liyo bolimo okong'ani lingo monto ga kule ga kobe keki ekerale biyali olio yakoro oino ekeramba utia lakini utagete montaro ekeramba utia ndate kiro montaro kumuya kale moyo na ndo monto konyo monto konyo kerale moyo na limokora ngo monto mbiyale Nyasaye no muya Masabo no monto muya twasirikire kanisa njene iborto kanyara Masabo ngo mubwati anda kaigo emyaka 10 lakini Masabo nere twali ko mamba na Yohana Otero njene mwawo Yohana Otero Mogoti Yona badi te tini mukanyara Masabo kunyaboro ndenga mukaya ntoke akoli bama batogenda twagera nyabororo Masabo no monto muya Sabina no monto muya nona bana Masabo minto abaya kabisa
Wina jasinda uchukomena jasinda. Tuakwana nebuya. Abana boss wina jali siasira. Iko Nyasaye nomia. Atolende atoseni. Ogende se Jeremia. Jeremia ikomine sana vile. Ego tenga abana ba Nyasaye. Jeremia agatumukuru. Agatayo kwa na abana abo. Abana bombagwa. Na bubali ntobono. Dara muri juburi bwachire abana ba Nyasaye. Tiga tuwa Nyasaye mono. Kubwa kwa oborweire oborwene bwaje na bwawa Nyasaye bwanjire paka togenda iko Nyasaye tigatolende atoseni twansi pi toba abantu bokumanya Nyasaye na romolende mbiyamano kono kwana lyondie kimaira kuruge so ndogoro Masabo no yominto mbiyamano nare ko basaba ba minto okonyora libaga gochaga baki tigatoba benye ekiara mange aya matanga na alia igo please risiki pia mono kuba kwa ni mwensimbu ya mure tagete go sawajida kaisano choka gosenye ditariana nkoro kwa bena riziki igondo moteli wa matera country music naende igondo mo sani go cha Senge yiga somo muroyo koro kwa deno abange tumo manyete buno ndima Muri kyo mago teba una when I die, no matter how old I'll be, still my people will shed bitter tears. It is not because my death has made them cry, but it is because my death will remind them a bitter past. Yani nga ekeronda kwe nevando Mogotu, nevando Mosae, nevando miaka yegatua. Abantu ba mintumbalere na sengencho amakweli ane igakuba inyuria na ndabo kia magombo nabo manyete gosira kumoga koyo iga nabo mokumeti sana lakini igonta gete ko bareme with the one song all two okoro kwanga I'll fly away Mpe sauti Chiare case natimoke yi ruruke yi ruruke omonenne yi ruruke kenda kwe alleluia bongoiga Kamba sase yobogi marima Yiruke Kochiare unaike ongo Yiruke Alleluia bongoiga Your story few more every day is a then I'll fly away Our land where joy shall never end I'll fly away I'll fly away oh glory I'll fly away When I die hallelujah by and by I'll fly away.
for the days we were together. Precious memories linger in our broken hearts. We remember you for the days we were together. Precious memories linger in our broken hearts. Go well, Masabo, we shall meet again on the other shore, land of gold. We'll miss you through the time, dear Steve. Oh, rest in peace till we meet. Death has snatched you at a time when you wanted it most. You've rested years, but you left us in bitter tears. Cause Marian Coreo Asomote Onachiwe no say okay, never carry Samachi. Cause Marian Coreo Asomote Onachiwe no say okay, never carry Samachi. Gendebuya Osu Tomera Igoro Jamu. Oh, thank you. Thank you. May God bless you. Biamano nare ko sabagaki asinare naranga na mocha nare ko saba abagani bali baru soba sabina. Bathoma marieta na limora imoke lakini ntarasoma tigoya arakwana. Karibu gaki tobe bwangake esengencho kende Johnson abokrabe. Asante sana asoko todi baga. Apa naita mai muandro kaiga ko tueberu. Okobano mungaini no tatum tara mungaini. Na asirete matena diolu mocho. Naita na budi baga na budi ba by force. Na diairu. Por koraiga. Padituara sema minta rueta ade sabina muka Masabo. Todi banta badi. Po no bachira ga bonsi na baba abang bare jara abande bober goja kaiga. Tiama kuana marieta tumanda kuana fo tum mana mal mama kuana tumusibu Yesu Kristo pora baigubane njengo kwa dina mara reo na dio maliwa nyagosira
oyo mokoyono osire na Sabina kamatiano orenge. Pole sana abaigu bane. wakire buya iga mwensi pi twarorani Nyasaye toigoreire onkoro kuchose bwa minga kurubunyagatani Sabina musibati omito Masabo mokoyone Tumsifu Yesu Kristo. Inche ni gonde mara kabere. Sabina nkamati yane korwenya gatenyi. Nande ne kolera. Higo na nyoru ake. Umwana girati si no yo mumuro minto. Pole sana abana bane. Pole na abamu abo Masabo. Ine kawaida ya makweli bona. Ero ikire kogenda. Asante. Amarieta na kwamboka karensi ndaga korunya gatenyi. Wanji bamana nabakwani mbia moyo. Elieta Julia na Morankoro kwa Sabina makomoke na ndego Ondoro. Ase Elieta Amerika banaleli. Sabina ne antiane. Tika sentia minto pole. Nyasaye na manyete na nabalende. Sama Elieta Nkoro kujude kwa moka. Nyagosira nanko yane. Tika sentia ne pole. Nyagosira mbati si anyalieko. Elieta mbati si anyalieko, nyagosira ne yanko yane. Biamana soko ngalibaga. Aba minto, pora abana ba minto. Nyagosira nanko yane. Asa marida, yobensia nyaboke omosa. Patrick Kisemba Sabina Masabo abu Masabo tatamoke na Sabina makomoke. Asante. Sawa twakodre. Pore gase ni ondima. Moseti. Demerelia ensenavere. Ancochire. No trama. Bana minto sister. No badaga bose bate pore gaki. No trama. Ondima kwandre. Pore gama no minto. Bana minto pore gaki. No trama krome gata. Into ba enta bana minto. Tata kwete mokote kanga sana. Nasaba seni. No trama odi antara kocha matanga. Seni chega asunuma tega sia kwa raga taoni. Nasaba go seni wana minto. Mbiamana sana. Esoko babango. Mong'ina dorika. Tafadhali. Yamona soko ngali bakumanya kerogo. Abantu ba Nyasaye abakena banene. Tumusifu Yesu Kristo. Milele na milele amina. Inchemwe wa Marieta Ndorika nyang'acha. Korumosocho omulira matali. Nakala kana kanya matwebire kyaro Mong'ina omwabo Masabo olekoro kunyage changa. Makopiyo koruo mulira mate. Bona iko iri bora no bonene otatiga mutali komanya. Ainche ne sabeire libageri nte tapore ya koruo mulira bonsipi mumanyanga na intuntu ikagaiga. Mugaka Masabo yo mumanyete koruna na achete bogusero mugako umia aga chirali wakwana no mugako ne banjaine sana na ikiagete nkamumanya igongo akira abana ba Masabo ngambia mono abana bali ba Masabo ondima na mumuro mino na abaiseke ba mina soko lendo mugako oyo abaiboli baino buya mugako mwamulendire buya sana tare gocha goikamia ke ese gasi mwakorire ntiganya saba kane abantu ba minto mwachira mwensi mbia mona sogocha naende mumanye ngoburwaire mboro bwa corona njeti gotangasa rakire na batoko kwana ase bali batamanyeti bamanye gakibeka chi maski gakisukare sa abantu bande abantu baito bakure kabisa muroche yani rero ngakera lituko na matanga kera lituko toko enda matanga bona twatire kwenda chigasi na matanga tochi tiganto sabe Nyasaye bokongu ara mboro ko bako kuaye ebibe biri twakorira twabere aseri oburwaire oboruo egere gaki go sento tigare tole moyo bona bigori bigo chagotigare bisini nibyoka batanyara korenda abantu gose bagambira abantu tigango tweretie bibe byaito tokorera Nyasaye
egere Nyasaye twabera torera mabera mbia mona so gocha mwensi yonko bolinga mwamoliro nde narora ochaga igakoreta pole kere narukoru mwana tene nango mwamolire nchugo cha ya makwanere nde ngana ntuntu acha mwamolire kora magoko iga bali mwacha Omong'ina orinya gechanga gare ngo Mong'ina ore gotorwareria abana buna abana bane nero ore ko bamariogo emenua nini Omong'ina ore ngo miya obweka ina Masabo yosirire mbia mono abantu baminto mosesenigu mbia mono sana Mong'ina dorika asaya amaya yogo semia konyantore bego tatika program na bego cha yara korekana korende bano mbia mono sana omoirio manene Ekwa area SDA tafadhali. Matu? Moturu SDA Church Choir. Tafadhali. Sweetly I trust in my Redeemer as I go singing on my way. So happy am I, yes, happy am I. Ever I know that He is with me, keeping my soul from day to day. So happy am I, yes, happy am I. Of His great mercy, I'm always happy. Yes, day by day. Yes, I'm happy along the way. Nikitembea na Yesu wangu, kwani ninajua ni ngome imara, sitaogopa mimi. Sina hofu moyoni mwangu mimi, nikitembea na Yesu wangu, kwani ninajua ni ngome imara, sitaogopa mimi. Shetani aliponitafuta Bwana, kaniokoa mimi. Marafiki walionitenga Yesu, akawa rafiki yangu. Pepo kali na dhoruba na sikifuma, kwake Yesu ni salama. Sitaogopa na usiogope, naye Yesu tu salama. Kaniokoa mimi. Marafiki walionitenga Yesu, akawa rafiki yangu. Pepo kali na dhoruba na sikifuma, kwake Yesu ni salama. Sitaogopa na usiogope, naye Yesu tu salama.
ya leo ya yumba yumba, hakuna amani kote ndugu. Shetani ameweka tego mingi kwa watu wake Mungu. Dunia ya leo ya yumba yumba, hakuna amani kote ndugu. Shetani ameweka mtego mingi kwa watu wake Mungu. Shetani aliponitafuta Bwana, kaniokoa mimi. marafiki walionitenga Yesu, Akawa rafiki yangu. Pepo kali na dhoruba na sikifuma, kwake Yesu ni salama. Sitaogopa na usiogope, naye Yesu tu salama. Shetani aliponitafuta Bwana, kaniokoa mimi. marafiki walionitenga Yesu, Akawa rafiki yangu. Pepo kali na dhoruba na sikifuma, kwake Yesu ni salama. Sitaogopa na usiogope, naye Yesu tu salama. Sasa kazi kwako nami ndugu, kumtafuta Yesu Kristo, ndiye mtetezi muombezi wetu kwenye majaribu. Sasa kazi kwako nami ndugu, kumtafuta Yesu Kristo, ndiye mtetezi muombezi wetu kwenye majaribu. Shetani aliponitafuta Bwana, kaniokoa mimi. marafiki walionitenga Yesu, Akawa rafiki yangu. Pepo kali na dhoruba na sikifuma, kwake Yesu ni salama. Sitaogopa na usiogope, naye Yesu tu salama. Shetani aliponitafuta Bwana, kaniokoa mimi. marafiki walionitenga Yesu, Akawa rafiki yangu. Pepo kali na dhoruba na sikifuma, kwake Yesu ni salama. Sitaogopa na usiogope, naye Yesu tu salama. Muyamano sana, asante sana. Abangi narome, kinsa machionsi. Masikio ya Ebisiba,
Abangina Rome tafadhali. Alo. Tiambo Abako tuwa minto mwesi wa ikenke mbiyamure. Chikase ni chibwati. Njengo kwana oyo sirire no muigwane kurumataraiti igorende amakwena otogotana wari kurukare mungena na sirete ntwarenga na ande bono mwako osirire oyore Masabo oro muigwane kurunka kurumataraiti so rende togotenga tutwara obore mutwensi tore mani abaitu bachira abantu barenga batata bane bachire batigeira nitu twatige bonto kurukwa bagaka nandi tugotema tore mani chisemo chonsi ekara toje gukwana ekara twikirega tore mani chisemo chindi chonsi bio ndatenga kwakoriteke lakini tobe tugotene Nyasaye totenga ki ayabere ni Nyasaye manyete nane ro tutunge tukorisira bankura tusirira ba igorende ondete yora abense twense ochimuru burebwa cyo kurwa corona kogenda turi uyore irende na bako komenya uyore ichware ta komenya so kyagara burebwa aberuweta abantu batenga corona tuirende tobeke mask toberao kyango bantu bande bachaire batenga ine gosori ne mucheso tubwate nchengo te ya abachukuru barega na baire pore bos binya saba seni tobe toko ibwana amo tobe toko remania ekiagero lite yora tenga ganko baromare mi koseko bar bakenke onsiere usatenga era amenyetense ye usera bwateni bena tikalense ko benya motoka mange twesingo etatore lakika tore ira misinya sae tutika ko tika sinya sae buna masabali sinya sae muigwane na botoko ba tura amo igo mbiamo no nchiri ante anko kuchasi Matthew kiboko kurumataraiti oyosire no muigwane kuba pore abaje kuroba na boss pore Nyasaye seni bari batigaira abandi barachire Nyasaye manyete ka turarwense na turakwana ngono konyo na nche na arua na nche na alarire goso twakwana ko murarire Nyasaye manyete nero tutonga taka tusirire ba na ntoira sirire ba biamono sogonte kana bia sana. Asante sana. Nate aba chikazin Tenkoro kumagire timago manyagaka oyo igo siramo muro mintare ngimamo mwaba musubatu mwaba makobiara igo na tabye ngabara ba mtopora Biyamona bakasa banene nche ngondo moigo Moseti nywa mete musubati umwabo yani umwabo Moseti urenkoro kunyamisa Rieta nje Samueli onchimbo nyakoyonga. Nche rieta liane onkoro ko France kichana Masabo ne kasani yane. Ngina Masabo ne Roma ne mama ne Roma kokoti. Naende ngwa kabana Masabo mapore sana. Mubu ati njere buna kwalenga tato minare. Nincho motanga ni o Masaba tangete ko batisa. Nche. Igo ngwa kangambo yamano. Masabo mtenya samo bekazage. To ba kirambi yamano ba kora tomo yo Masabo minto. Masabo minto na robo maiso anda mambo ba ile bonsi lakini makweli na bale na roganda tule. Lakini Masabo tira bantu baye wa mwa shiba chire batira bantu babo. Metembi yamano kibarororo igonto baroje. Jengo ko Elizabeth kwamboka. Segichana Kurubogeka. Mamu mwabo Masabo, amakubiara na bamu abo. Tumusifu Yesu Kristo. Tumusifu tena.
Njengwaka ngambia mono Jacinta baba Moseti abana ba kasini yane aserieta nje Marcela Mairura igotora abake muma na Sabina ni garo umwana umusubati umwabo Makopiyo igontu ne chikasini gochaga ko batigera liriko masame saburi 121 abakonyi weino boraru asomo nene nonya kerto kurigereria mangana ya Ayubu isana ibere ochakira yemo otuma gende 14 iche isana ibere omoteko gechiru chisagi nigo chigo soboka ekero chigenderete konyoro moiko omocheno bia mono mochoyo abantu baminto mbia mure ekiagara yechinsa na fato ikire nyamataro onye kwanjiru kwae buriwa gaga kwane rieta liao no bwiri bwakoreta. Tumsifu Yesu Kristo. Ndama niete ngore kumagde tinyabuke. Oyo nyambana nese itombu mataraiti. Oyo nkashe nyane. Tumsifu Yesu Kristo. Milele na milele amina. Asa malieta nguru kwa buga. Masabo mbwa mwabo. Aro mwana makomoke. Igolende ndairaniria abana bane ngapole asingi njugu siri mwako mino. Na monolende abana ba minta abalinga bonsi bali. Aravu Masabo ko nyana rutigarete. Toko na kulirira kirende nere ochire. Igo toko sabanya sa mu wekenere. Asugwanja kwae. Pia mono. Tumusifu Yesu Kristo. Milele na milele amina. Igonkoro kwera leo nchari yo kiabu koru bogisero raganga. Motegare moiwe. Aiga naoma mo mintu masese abutolere twororera ambo mame motegerere igona chaiga abana bali ba Masabo ondima amonolia omwa batigaire mondi gari ko yakona go chanda botamo no gotamanya mutai ko manya kachibo beke yange ya baba mu katoliki na bakebo swaroro bo bwati shemere melisa ale gokora na konyeta kambye kiru mwana alinya koe ekarimu muro mintazi yeto lengo koro komikali okeyo akamwambia keremere magakora. Asante sana na mbole mere limo kole mere meyo. Asante na batabika nera leo mbiyamano sana ereneo wano enke yebuno moroche ereiga abasani mbaro nanda abange abairi n'abasani wano nare korangerie ekiara abasani n'abange twesiga abuna twacha n'abasani tore nare gosaba gaki eseribaga ry'abasani na eseribaga ry'abalimu bonsi tutara konyora principal zero otenenere egepindi ekyo tafadhali.
Sawa. Mbia mono. Thank you. Mbia mono sana seri baga. Ase omochiwo mogaka Lawrence Masabo. Abasani baina bairi na bakwani bairire buya. Ona teba make kwa niaba ya baiga. Amuna abandi batatire nago chaga iga. Una omugaka otwamanyira matuka mange. Uno Mong'ina asirete nande buna ruara pakanyagitari tukamarora egentekerne twasoma no bwanchani bora somo chioye ikiro montara ali tukuligeria mangana mange na nkia tigire maiga igoti anga kire family omugaka yo nambia mono sana asega asiengia mwakora yokolendo mugaka baka ikire miake yeiga na no mugaka omuyo bairete school na enda kabate bina kimoko menya nabantu bande igo tokomusabira amaya na bali batigire family agendere buya inche oyo mono musani obo umusani wondima umusani wobatikoro bae babo bravin na bande bonspi ese kinyoreke iga tote pole tikumugaka batumoke na enda bararire buya asanteni sana nche Mogunde Innocent kurubonchali buya mono sana Asanteni. Dennis Nkwale gocha na Moseti twakwe bicha. You know this is a lasting photograph. Please come, Moseti. Nchumu akwe bicha na basani waino. You are a special family to us. Ento kende nkere Mong'ina doli kakwana. Serikali is always right. Serikali ke yato tebiri tubeke chimask. Tiga tuesibi amaboko. Tiga tokolebo. Serikali teibwa temagoso. We must respect what it is saying. Walibande tomenyete isiko torocho gukumi. Please let's put chimask tiga tuesibi amaboko tolende distance alitora amenye vya mono. Thank you, asante sana. Bwana principal mbu yamana sa yamang namake ase abasani bali bakonyire family ngakie yobokendu obonge na kigima ekero mwaka arwarete ngakie ntambe ono ase engencho nincho bono nabonkora oyo minto oyoro manane sende ribageri agendere ne pindiek korende ngosaba bakaka ba minto amaliko narali kiralia nataka kero monta amanye a meaning yae. I have fought the good fight. I have finished the race. I have kept the faith. Lakini kingo batigara mwenzi nyasawa seseni. Biamono nanche yangde tema gombane kujese family yo mwaka Lawrence Masabo yorale onara ngeli kujese committee twa bwate alio siadio marani yagera na sign y'abantu bana bara bakenenche bagendelie program kuruna banye chagete kuikabono kurumuisonde na otra na barabo tukarenje tukakora igo paka bunegi tega koteba abana ba Masabo na Sabino mintorale Omochokoro na bonse bali more associated with. Poleni sana, jisikie Mungu wako nanyi. Asante. Wono samalieta nkuru kwa Abdon Nyakundi ondo yo nyambane kurese jumia St. Lydia gerense ya Nyamonde Center. Nyamonde Center yo no mchairman we center. Alafu se parish wide yonde omuchairman wa bagaka toko genda se ase diocese yondo mo vice chairman we diocese ito ya usi kubwatia Mr. Lois Nyatundo yongo batabi karibuni mwako twabe na matuka mange kurutwa chagete kiombikio mogaka wikabunda bono nyasaa murangeiri tuko sababu komo yo asagia
tiango tunyore jumia ya sente John Viane tunyora Mogotera mutubikire ngero bwangu ngai muri John Viane ejumia basa maguru nyomuro tarabatuma Marafiki awali wa leo, haya dunia
Sikia sauti ya Bwana ya kuita, uliyepotea sikia sauti yake, uharakishe uje kwa Bwana. Sikia sauti ya Bwana ya kuita, uliyepotea sikia sauti yake, uharakishe uje kwa Bwana. Mbia mono eyene chumia asomugaka Masabo alenge gosiriki abamwacha gotoengora tokubaira niringambia mono tomaete kera chingaki nchibwata yae rero nomwaka Masabo orarire mambi naye ebori ng'ekero orarare nki orarare kotarirete orarare ase omonene gose orarare ase eng'encho otansaine ase ebibe byense iga. Tumsifu Yesu Kristo. Tomwegene Nyasaye ng'ekero torare asare ero omonyene. Asante. So tunaanza misa takatifu, alafu mengine yatafuata baadaye. Igongo cha katore misa. Egenta kanana tokorwero mugakoyo nkelianchete. That which he loved is what we offer now. Bonko babolia ngatogoroke twensi aso cha kemisa.
njoni njoni tufurahi mbele za Mungu wetu. Nitaimba wimbo ule mtamu. Baba njoni, mama njoni njoni, tufurahi mbele za Mungu wetu. Nitacheza, nitaruka, nitaimba wimbo ule mtamu. Baba njoni, mama njoni njoni, tufurahi mbele za Mungu wetu. So ningependa kuwakaribisheni yote katika misa hii. Ningeomba kila mtu ajipatie nafasi. Kero monto bagasa bwaneta kutoka egere tuchake mwanzo ke misa takatifu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Basi ndugu na dada wapenzi, tujude dhambi zetu ili tupate kujiweka tayari mtolea Mungu sadaka takatifu ya misa, na hasa tunapoombea roho ya mzee Lawrence Masabo ambaye Mungu amemuita kwake. Ninakuungamia Mungu Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na dunia na viliomo. Naja mbele zako Bwana mimi mdhaifu, naomba unisikie mimi mkosefu. Bwana unisamehe dhambi zangu zote, uniinue niweze kusimama tena. Bwana unisamehe dhambi zangu zote, uniinue niweze kusimama tena. Ninapopita nakosesha amani, nachafua roho za watu kwa kinywa changu. Ulimi wangu urabogwa ya kushangaza, nimevunja wengi nyoyo kwa maneno yangu. Ulimi unasifu tena walaani, nitakaze niweze kuwa msafi tena. Ulimi unasifu tena walaani, nitakaze niweze kuwa msafi tena. Nimejaribu kutenda yaliyo mazuri, ninajikuta mimi nimetenda kinyume. Mafundisho yangu yote ni ya kujikweza, watu watambue mimi kuwa ni shujaa. Ninahubiri maji, mimi nanywa mvinyo, maneno yangu na matendo ni tofauti. Ninahubiri maji, mimi
mimi nanywa mvinyo, maneno yangu na matendo ni tofauti. Kwa nini Bwana kuniacha mimi mkiwa? Mzigo huu ni mzito wanilemea. Bwana wewe Bwana wasimama mbali nami. Sogea karibu Bwana unifute kwako. Ghadhabu yako Bwana uniepushie. Kumbuka ahadi yako na rehema zako. Ghadhabu yako Bwana uniepushie. Kumbuka ahadi yako na rehema zako. Mama Bikira Maria, mama wa Mwokozi, kipenzi changu humsi mwanao Yesu. Vidonda na majeraha nimekutonesha, naomba maridhiano kati yangu nawe. Roho Mtakatifu uniimarishe, unisafirishe nifike huko kwa Baba. Roho Mtakatifu uniimarishe, unisafirishe nifike huko kwa Baba. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamee dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
amani iwe duniani kwa watu wenye mapenzi mema, kwa watu wenye mapenzi mema. Tunakusifu, tunakuheshimu, twakuabudu, twakutukuza. Tunakusifu, tunakuheshimu, twakuabudu, twakutukuza. Tunakushukuru kwa ajili ya utukufu wako Mungu, e Bwana Mungu Mfalme wa mbingu, Mungu Baba mwenyezi. Tunakusifu, tunakuheshimu, twakuabudu, twakutukuza. Tunakusifu, tunakuheshimu, twakuabudu, twakutukuza. E Bwana wetu Yesu Kristu, Mwana wa pekee, e Bwana Mungu, Mwana kondoo, Mwana wa Mungu, Mwana wa Baba. Tunakusifu, tunakuheshimu, twakuabudu, twakutukuza. Tunakusifu, tunakuheshimu, twakuabudu, twakutukuza. Ewe mwenye kuondoa dhambi za dunia utuhurumie. Ewe mwenye kuondoa dhambi za dunia pokea ombi letu. Ewe mwenye kuketi kuume kwake Baba utuhurumie. Tunakusifu, tunakuheshimu, twakuabudu, twakutukuza. Tunakusifu, tunakuheshimu, twakuabudu, twakutukuza. Kwa muwaniwe uliye pekee, mtakatifu pekee yako mkuu Yesu Kristu, pamoja na Roho Mtakatifu, katika utukufu wa Mungu, kwa Mungu Baba. Amina. Tunakusifu, tunakuheshimu, twakuabudu, twakutukuza. Tunakusifu, tunakuheshimu, twakuabudu, twakutukuza. Tuombe. Ee Mungu, unawahurumia wakosefu na kuwapa heri watakatifu wako. Tunaomba huyu mtumishi wako Laurenti Masabo Moseti tunayemfanyizia mazishi hii leo, umjalie heri ya milele pamoja na wateule wako. Umfungulie pingu za mauti, na siku ya ufufuko afike mbele yako na mwili mtukufu. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
katumba kwa sababu nzuri, kumjua pia kumpenda na kumtumikia. Bwana Mungu kweli katumba kwa sababu nzuri, kumjua pia kumpenda na kumtumikia. Kumjua pia kumpenda na kumtumikia. Soma Biblia, neno lake Mungu, umjue Mungu. Pia hudhuria ibada za Mungu, umjue vema. Ewe zangu, unafanya nini kumjua Mungu? Biblia na ibada yatufunza vyema. Biblia na ibada yatufunza vyema. Mungu. Bwana Mungu kweli katumba kwa sababu nzuri, kumjua pia kumpenda na kumtumikia. Bwana Mungu kweli katumba kwa sababu nzuri, kumjua pia kumpenda na kumtumikia. Kumjua pia kumpenda na kumtumikia. Fanya kazi za huduma kanisani, kutumikia. Jitolee kuhudumia wengine, kutumikia. Baba Mungu ametuagiza tumtumikie, tudumu na kutenda, tumtumikie. Tudumu na kutenda, tumtumikie. Tiga bono twekanye kero monte nyorere alias kwarenge naende kitokonya gwekanya igo kobe gitego bye kene gane kanisa tuli na boro chine gitigo lakini ne kanisa naende kago chikosoma esimite korete rubusoku ekubuga gabwe gutabanani liriagendete korandi abantu bakongongori bachake ukugere onyerimi kusobekeri ogiri kepi kusoba kwa Nyasaye no maneno uri mipi Ogasoma gweito gutang'ani warusi bwe kurwese gitabu kia baruoti abaruoti eri tang'ani igesieri gya kabere tosoma mustari mutang'ani mpaka oyukane ekerenga kiyogo kwa wa Dauti ya igitang'e agachika Sulemani umwana oye akamotebia nje nabeirang'e kogenda enjiri eria abantu bonsi bense bakogenda
aba omokong'u bweorokie obe omonto otenene boronge obwatonsi ayo omonene Nyasaye ogo agochikire otare ase chinjira chiaye na orende amachiko aye nemeroberi yaye yonsi orende noborori bwaye buna arikire ase amachiko a Musa erio nario oraseseniwe ase kende gionsi ogokora naende onsi ase okogenda erio omonene naikiranie ring'ana riaye ririakwandire asende agateba abana bao orabarende chinjira bararende chinjira chiabo na batara ase obosibwane ase obwegenwa nechinkoro chiabo chionsi nase emioyo yabo yonsi rirorio omonto takobora korwa ase ororeri rwao oyo oraikaranse ase ekerogo kia oboroti bwa Israeli eng'ana ya Nyasaye. Tutafakari kwa kina, maisha yetu ishio ni ya kupita. Tutafakari kwa kina, maisha yetu ishio ni ya kupita. Dunia hii tutaiacha na vyote tulivyo navyo. Twapaswa kuyatamani maisha ya mbinguni, kwani hayo ndiyo ya milele. Dunia hii tutaiacha na vyote tulivyo navyo. Tunapaswa kuyatamani maisha ya mbinguni, kwani hayo ndiyo ya milele. Tumewekewa mbele yetu moto na maji, tuchague kile ambacho tunakipenda. Tumwombe Mungu atujalie unyenyekevu, tutende yalo mema maishani mwetu. Tutafakari kwa kina, maisha haya tuishio ni ya kupita. Tutafakari kwa kina, maisha haya tuishio ni ya kupita. Dunia hii tutaiacha na vyote tulivyo navyo. Tunapaswa kuyatamani maisha ya mbinguni, kwani haya ndiyo ya milele. Dunia hii tutaiacha na vyote tulivyo navyo. Tunapaswa kuyatamani maisha ya mbinguni, kwani haya ndiyo ya milele. Ogosoma wa kabere kurwa egetabu kia Abatesalonike entang'ani inye ojakere 13 goika 15 ogosoma korende abaminto titorigetie ng'a titomanya
amang'ana igoro yabo bararire. Mubaise goichanibwa buna abande abatali nogosemeria. Inaki twegenire ng'a Yesu nakwete naende akaboka naboigo nabo bararire ase Yesu Nyasaye nabarente amonere. Naki aya twabatebirie ase ring'ana riomonene ing'a intwe abatore moyo abatwatigaire goika ekero kiogocha kwomonene titogotang'anera abo baikire korara ekiagera omonene omonyene naike korwa igoro neriogi riering'ana riogochika amo neriogi riomomaraika omonene na egeturi kiegetureri kia Nyasaye nabo bakwete ase Kristo nababoke ritang'ani erio nyuma yayo intwe abatore moyo abatwatigaire inatobogoriwe amo nabarabo gochia ase gati nabo inatobe amo nomonene botambe asayo remani inwe ase inwe asa mang'anayo na itweigure na mang'ana Nyasaye. Tuimuke aso kwaria ni banjiri. Tuimuke twensi. Hallelujah, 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 hallelujah. Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane. Utukufu kwako e Bwana. Yohane mlango wa 12 mstari wa 20 hadi wa 26. Kulikuwa na Wagiriki kadhaa miongoni mwa watu waliokuwa wamefika Yerusalemu kuabudu wakati wa sikukuu hiyo. Hao walimwendea Filipo mwenyeji wa Bethsaida katika Galilaya wakasema, Mheshimiwa, tunataka kumuona Yesu. Filipo akaenda akamwambia Andrea. Nao wawili wakaenda kumwambia Yesu. Yesu akawaambia, saa ya kutukuzwa kwa Mwana wa Mtu imefika. Kweli nawaambieni, punje ya ngano hubaki punje tu, isipokuwa ikianguka katika udongo na kufa. Kama ikifa, basi huzaa matunda mengi. Anayependa maisha yake apoteza, anayeyachukia maisha yake katika ulimwengu huu atayaweka kwa ajili ya uhai wa milele. Anayetaka kunitumikia ni lazima anifuate, hivyo kwamba popote pale nilipo mimi ndipo na mtumishi wangu atakapokuwa. Mtu yeyote atakayenitumikia, Baba yangu atampa heshima. Injili ya Bwana. Sifa kwako Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Milele na milele. God is good. And all the time. I take this opportunity to welcome all of you present here for this great event that awaits each and every one of us. We are maturing towards death. Our life is geared towards death. Wanko bali kaniande mwensi asobwamo abairi abasani abare nabange elio tobwego sanga asomoyegoyoiga moyegoyoiga umugakoyoiga Lawrence Masabanchete umoyegoyoiga mwaka Lawrence kara asobo mwaye bo moyo agachire osangamo n'abandi na intu rero twakire gusanga asomoyegoyo igoye tuganyererete na intu emega yaite gocha gusangwa sama tukagochigocha ndio inebia. Kwa hivyo kila mmoja wetu lazima sherehe kama hii itafanyika kwake, iwe ni mimi iwe ni wewe. Na hivyo basi ningependa tuweze kutafakari kuhusu uwepo wetu hapa katika siku hii ya leo. Igasiri tukeligalia lero kera tolegaiga kurangirirwa tole korengera ligoro yo ekegera tolegaiga inchamo naye. Kwa hivyo nawakaribisha wote wa mbali na wa karibu. Najua tu watu wa makanisa mbalimbali, madhehebu tunayo yashiriki mbalimbali, lakini sisi wote tutakapofika kwake Mwenyezi Mungu hakutakuwa na dhehebu kuu ila tu dhehebu lake yeye mwenyewe. Montagarana tabia igokero yo moito igaiga tindati abanyasaye ningo nalenda umava brought God, and this God is not divided. Nyasaye yo gatabwati gentoki kubaganeka Nyasaye ni garoyo na romo tongi otwensi na romo tongi bwebya bire igoro ebirensa ebikororekana ne bitagokoraki bitakororekana. He created the heavens and the earth. He created the things that we see and those that we do not see. Yet they are. And if they are, then it means God is. Nonyo ole birororo igo Nyasaye nakoleteki nararoro. And this same God is the one who has assembled us here all today. He has gathered all of us here today that we may listen from him. So be calm and let the Spirit of God work in us and through us, and especially through the word that we have read, the word that we have listened to, the word that we have heard. Igo kukwananda magana makeiga. From the very beginning, when God created a human person, God never intended this to happen. Karonya saa tungete mwanya bantu kurabu mochakano tabange tekeiga ya torentire gage koleki kebeo. He never expected any of the human person, especially our first parents Adam and Eve, to die. He created them so that they may have peace of mind, so that they may share in his life.
akabatunga basangase obogima bwayere Nyasaye monyene bogima bwogotakwa bogima bwanchani. And that is why he created a human person, because God is love and he wanted to share that love with a human person. Kurende umuntu onde nera agatuko kurukwa kirecha agacha sumu bwekano bwengiti agakoreka ni mwanya abantu oyo iga kurwabo mochakano ningi babu ate omorembe obotoereru lakini ero bamochete bakagenda mamincha no korangerirwa kwabo kuri Nyasaye abatungerete gwo komenyera omorembe gwo komenyera otoeru ningi kiabete morembe ugakoraki morembe tobao nekero morembe oyo igobora bagachaka kuminyoka anaria, because that peace that God put in them was tampered with. Nageko ara karoba akorete ko liri tunda liria benyorete bakorete ki baregetirianda na sobogetirianda bwabo omorembo gakora ki okababora. So they started running up and down here and there in order to see whether they can have that peace. Baro gosemba nyoro morembo ria wetera ase okoria mato na koyatabura na koyabwatania ngegere bebo ye egara gosemba tu ererake kekora botora rumbu akoreteki. Then when God was passing there in that Garden of Eden, he realized that these people were not where they were supposed to be. They had no peace. Then he started calling them Adam, Adam. Aki Adamu atebete. Oko mobori muarire. Have you eaten that fruit? Adamu akamote inanaki. Adamu tachete komote ingo monene tororera mabira nandi tuabere. Ega kogera ninje kwa etari baga. Aserie ritanga ni ninje wa tongete. Koranje tororera mabira. Have pity on us. Instead of saying I'm sorry, Adam said it is the woman. Akaraga uchumo inagateba ningo. Omokungu. No mokungu nerogo ikerwa. When the time for Eve came, nera akaraga uchumo inonende. Agateba ninki. She said, serpent. No mwali oye. Nyasaye inki akolete. Akaba mangana. As you read in Genesis chapter 3, the fall of man. But at last, ngano nyo batebetinga asoro tumoirane. Ayo mokungu no chandeke. Ayengiti no taririnda. Oro tunarura bendagere yao. Nyasaye nande tachi etia batige igo. When you read Genesis chapter 3 verse 21, igerare mite bwatete. Omochaka no irenga. Isato emerongo ebere neyemo. Egoteba merongo ebere neyemo. Irao. Nero bori. Eki age omonene Nyasaye. Aye, korateba nero gosete. Nero. Igo kwari goda otinga. Teyo. Chaka bono buya. Omonene Nyasaye akaroseria Adamu na mukaye chingo bachia masankwa. Akabaroseria gentoki. Chinkoba chama sangwa. Aya. Akababoya. 22. Erio monene Nyasaye. Tiga. Agakora ki. Abu no ntage totigere. Amangana yu akaros chinkoba chama sangwa akababoya. Abu bono no
omogano gwogotorwa kwa mwanya bantu chakirete. Tumusifu Yesu Kristo. Ekero Nyasaye aroseti chinkoba chia masangwa. What does it mean? Akarigi chingiti, agakora, agachita, kara itete chingiti ya chingi ya itegete. Blood was shed. Chingiti ya chiga chia itetwe amanyinga agakora ki, agaiteka. Aso iteka kwa amanyinga mwanya bantu bweri tangani agakora ki, akaboiwa. Tumusifu Yesu Kristo. So, through those animals, their blood that was shed, amasangwa abo akarosiwa akaba chinkoba Adamu na Hawa bakaboiwa. Nyasaye atacheti gutigera agabwo agachaka umuroberio bwogotoria mwanya bantu yo gweta asebibe no mweri oye tugacha guikira Yesu. Bono tari amanyinga yechingiti itegetagara mwanya bantu abo igwe amanyinga Yesu omontu agaiteka mwanya bantu akaboiwa. Tumusifu Yesu Kristo. Igokuru Omochakano amanyinga na itegete amanyinga ya itegete nigarenga yogotoria usinigarenga yokoboyi ayogotoria nigarenga yaki ayokoboya. It was meant to clothe. It was shed that these people may be clothed. But when time came, Christ Jesus died on the cross, and his blood was shed that this human person may be redeemed. Iko wetara samanyinga Yesu mwanya bantu agakora ki agaturiwa na gwetera bona samanyinga yo ndakekora tuikaransi tega. Tumusifu Yesu Kristo. Mwabata sifata chakirete ngamotori tuasukire Omochakano Mochakano irenga twasoma isato twasome 2 na irenga nginya saroseti chingoba chiaki amanyinga yechingiti agaiteka mwanya bantu agakora ki. At the time of the crucifixion, Christ Jesus was nailed on the cross naked, fully. Akabekwa moto igoro aregetirianda kabisa. No Mong'ina oyo momorocherete obosoko karusia karabika ya begete. Yesu agakora ki akaboiwa. Igo Yesu akabagetirianda koboi mwanya bantu bogetirianda uri bwachete gwetera asekebe. Tumusifu Yesu Kristo. Igo Yesu oyo naroto umeranire iga aseri tukeri gali alero. And as we gather here then, buna tuacha akagoteba Nyasaye nigata getu mwanya bantu amenya somorembe mwanya bantu amenya sobotoereru mwanya bantu amenya sobwanchani. Lakini ekero Adamu na Hawa basaretie obotoarumbu akoraki bwatoka nakeko ari Mutagatifu oyo mokoro kwa Agostina agotebana naki. You have made us for yourself, O Lord. Our souls are restless until they rest in you. Igo Nyasaye nigatorosetie asenge ncho ya yerebweka omonyene na nigatagete tusange asubu ya buri aramo na borobwo. Lakini ekaro mwanya bantu bweritangani asaria chinkoro chiri chigaturubana na chechi bono igachigenderete kwerwania baka chitumokari asibwenete gutumokera no mwari bwo chinkori chega asibwenete gutumokera na asinya sawa monyene. Tumusifu Yesu Kristo. Ligere bono no musinya no motena naki no echanda mono chande goika nkoro ya itumoka asibwenete. Mwanta garata bi emeka yeto goike ira nase yakorete ki egero botoera rubori bware ngoro ku ari ritangani boirane
And now Mzee Lawrence is in a state of tranquility. He is in a state of tranquility. That tranquility that God was with when he created that first man, and the tranquility that he wanted that first man and woman to enjoy before they went outside, is where now Mzee is. Lakini togo ikaroro onyole togo kora kiritu asoma seba nchiri eri tukoli arero. Enchiri ya Yohana 12 what the name 26 egoteba iga omonto kara nkorere antunyane na asende nche no musombone na warabe asende nche no musombone arakoreki na indo omonto kara nkorere tata na musike eke kiarore kanire sabu na to ikaransete ego sea kiya torenda ndaisa ko babolia ba Kristo morega ba musocho muke ngama bako igoro musocho senta yo kai mokigoro nechi senta chinde chire sai kai mokigoro ngikya barenda tigara magana rubwanja di amasika esko kara nkorere na tato nenere na koreki na musike digere rendo museno mubori arocho no sikire no nyoleta sikiri ngia ko arasi koire mugako yo ninki arenge. He was a leader. He was the chair. We senta yeto yarali. Na Kristo na kiateva. Mondo kara antunyane. Ankorere nche. Na asende nche. Musombone no ara akoreki. Igo mugako na akoreta manganayo. Na mumanyete. Na muanchete. Na mutunyanete. Na muerereti. Bono lera bono. Igo to ikarasa to chake korera. Ingiga kora Nyasaye gotongete. Nyasaye niga ntongete. Imo manye. Mwanche. Muererie. No muerio ye. Nsasoka monere miaka yose etago koreki. Mugako na arigeti kumumanya Nyasaye. Na mwanchete. Ngano one karare ko gende misa abare ko kwambatana no Mong'ina oye na rurarire. They used to work together nabo imanyete igo nande nabo buna kere igo. None mugondo bari gochi. Nabo ko banyora bako nyakorera na bako ngusa chimbo linjira kogenda. Bararari. Dirio yonda tagete korara oyondo moturo mote bintura ikamusochu. Boka tokoreki. Ekeningi bari koligi. What were they looking for? They were looking for that face of God. Ingi bari nge koligi. Ekieni kiango. Ekieni kia Nyasaye. And if they were looking for that face of God, what is the need, or what was the need of them looking for that face? Egere bamorore, bamumanye, bamwanche, bamuererie. No moeri obo, bajugo sasoka monere miaka yose etago koreki. That is why God created us.
And indeed, that mzee has done. To you family members, there is hope. Wasemelingo koleteki ngoro. Your father taught you, and he has left you where you are supposed to be. Akabaigeri nando obatigara asimu bwana tako correct kobera nakiga ko eroko somo gotanga ni twasoma kuri ase gitabu kya baruoti. First Kings chapter 2 verse 1 to 4. Ayetenena mbwangonde egoteba iga ekerenga ki yogokwa wa Daudi yaigetange agachika Sulemani omwana oye akamotebya inche nabeirange kogenda enchereria abantu bonsi bense bakogenda ero beirange kogenda enchereria abantu bonsi bense bagokora ki digerere bono muse no motebi bwancha goikoetere enchereyo twensi pia enchereyo ngokora tureki kogenda tuli oeteiro yaya dirina jete komora umukubyoli nganyora abana bae no barange ne getanda kiae ige minute kuja kubarangeria arengo kunya kobata ininchuo mbate bya mangana nkoreteki mbwate nande litukoliri natebete ngabono nande nichengiche chumaine dirina ikire gari rogoryo tero ngo turumboka gocha ngaeta ko rumongi nondo rwalete rogorari nalingo nyore simingana ki umugako uri okorireki orarire ngachanga kuno muberega nabo urengeri berera nganyora abana bae no bakoreteki no bale. So that means mzee prepared you nanda akabata itokaga dirimu akorire korera muganda ingana ki bono fatu mubiro tarasoka muswati ominto monene narororo tigatumuganyara akora ki araja kurunyawale moina ngateba tigato tegerere mpaka akoreki bakache egera sangiriria abana baye gucha buna Daudi arangiriti umwana oya akamorentange akamoteya mangana ayu banakubwati na abeirange kogenda nero uchire lakini amangana narora borokereretie nanda abatigeire moyamenyere obe omokongu mo baba kongu ine weoroki obo muntu oteneine boronge weoroki mo babantu bateneine boronge obwatonsi ayo monene Nyasao agochikire otara ase chinchira chiae na orenda machikaye mugako na tare to na ireta abana bayororo ali asare gotacha obataye na inu kora gentuki tachao mubasa kurusi bono amagora inu kurwasa amabarato yo mugako yo iga na emeremo yaye yonsi orenda oborori bwaye una erikire asa amachika Musa erina ryora azese nigwe ase kende gyonsi ogokora nandonsi asokogenda ayunaro lero nabatigera bune family huo ndio wosia wa baba kwenu ndio wosia wa babu kwenu ndio wosia wa ndugu yenu kwenu. Mutembee katika hizo njia ambazo alitembea angali hai. Alimtambua Mungu, akampenda Mungu, akamtumikia Mungu, nanyi akawaonyesha njia ya kufuata ili muweze kumtambua huyu Mungu. Tafadhali musijitenge na mambo ya kimungu. Muzidi kutembea katika njia zake na baraka zake zitawafuata. Huyu mzee amelala akijua kwamba ametekeleza kazi yake. Amepiga vita vilivyo vizuri. Mwendo ameumaliza. Imani ameilinda. Na sasa anangojea kupewa taji la uzima. Iko urwani lese igengia kusetara arwana. Amevipiga vita. Amevipiga vita vilivyo vizuri. Amevipiga vita. Amevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo
mani ameilinda mwendo. Mwendo taliaye turakura baada ya hayo amewekewa taji, amewekewa taji, taji ya haki. Amevipiga vita, amevipiga vita vilivyo vizuri. Amevipiga vita, amevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo, mwendo ameumaliza, imani ameilinda. Mwendo ameumaliza, imani ameilinda. Mwendo imani, mwendo ameumaliza, imani Kelia kabere. Irorera bono mukibeka asale, kebeke ngasale irorera amemiminwa sasa amemiminwa. Nao umefika. Tigera iko bano. Kenda muisaransi. Ngie kenga ndarata gukwana. Monto naro rakwero montonde. Ninkuli bagali ao. Ayano kuli bagali ane. Ngoto kwerete twensi. It is only one man who died for all of us, and he became the firstborn. Akaba omoiburuweli tangani ko yatongoraya. Nekara yatongore taya nanda akayabuaya. Ngonde bwensi obwatanira monero yo ayaiga ayaitera okoboki wango koleteki. So there is life after death. Kuwe kwangororo nyumo monto ga kolireki ga kule. So to the family members and to all people who are seated here, this is but only a transition. We are transiting. We are transiting. We are moving towards our destination. Togenda takusuka gochiase, togenda takokoraki kogenda, and our common destination ngai. Owa menyo wetu ngai bole. Owa menyo wetu ni gorobole. Obo biare wetu ni gorobo koleteki. Igonkorangirwa tole tokongioro gendo. Karogo somali uko lia Paulo moto mwasa Filipi. Isato chakere iko bina kianda weturumboka kire nerogose waikire isato iko bina kianda ngakia gata turai kororo wanda inga Ganda ya meronge bide. Naki oko obo biare bwaito igorobore. Nganaki. Our destination is where? In heaven. Gandarara. Korwagwo naende ntoganyete omotoria. Korwabu naende ntoganyete ki?
montegerere obubyare bwaito nande kurwara ronto kanyerete ngo Motoria. olio kwete agatindekwa akaboka akagenda arali Iguru. kurwara nera nako gambia bagima Nabakure. uko gambi woko ukore wechinjera ibere na kinta gete gukwanira soma Omonene Yesu Kristo oyo oranyare konchora emibere yaito yobosareku enyare kogwekana n'omubiri oye bw'obonene koreng'ana n'okobwa kwaye ase okwo aranyare kubeka ebinto byonsi inse asare igo none ekegitobegeta nakebeke inse asare nakebegete inse asare ng'aki akebegete wetera ase okoboka kwaye korwa ase abakorire ki so through his death and resurrection he defeated this that we encounter. We can also defeat it if we pattern our lives with the life of Christ himself. Tonyara ko atukubwa makweli aya iga nonyora tukubwata n'ubugima bwaitu n'ubugima bwangu wa Yesu Kristo. Digerere ndo musinya no muboli inkyo bwata ine nakyo. Gose ningo ubwata ine nere abange baito na batoko bwata na sawa kole bienseye tweba kubwatana no yoto ete bitokoroka ebyita asenseye tumusive Yesu Kristo. We can join hands with other people to develop ourselves physically in this world to the expense of forgetting the one who created all those things and created us, the one that we are supposed to unite with. Tubanata kubwatana nere oyo romo nene gutubwa omotongi w'ebinto byonsi ebire igoro ebire inse bikororekana ne bitagokoraki bitakororekana umugako yase byonsi na sonsi ali akoreta sobogima bwaye tebete kubwata n'ubugima bwaye amonango no motongi oye. We are the creatures and God is the creator. Tune bitongire na Nyasaye gare omotongi taibo no musinya ine bwatara no motongi o takubwata ne bitongire takubwata ne bikolete ebitongire ngwetabire lakini omotongi tali gokoraki. The created things will pass, but the creator will not and will never pass. He was, he is, and shall remain to be, because it is through him that we are. No arenge, no are, nando no ara koreki. Lakini ntu arenge o, nande ntobe abatotayo. Lakini Nyasaye era no akoreteki. No arenge nyuma Lawrence atara akoreki. No arenge karo Lawrence. No are no ane karo Lawrence akorireki. Iga karo Lawrence akure Nyasaye okure boy. Ekaro togotindeka umubero Lawrence. Are we going to bury God? Bono asobogima bwaitu ntu na mwanya bantu ebiroro Nyasaye ete bibere ekemo agakerosi ekende agakerwa monyiwete bya ekema akoreteki agakerosi ekende agakoreki agakerwa keria roseti na kiege kerema keria ruete na kia rusiri asoyorema ige bintu mbire ngoroseiri ekia roseti we ne kia bege tume ya okwaetwe ekia roseti kunga ekia rusetu mwanya banto oinyore naye na maroba naende no irana
Adamu nawa, Adamu nawa, Wakanga koiwero monene wakerusana nyakorwa sare. Muchaka no ibere sano ibere omorandia 12 sano ibere tenena bwango. Otako babwatire gendeke. Ora bwango. Omora kano sana ibere elio manene Nyasaye akabomba na korosio omonto korwase orotu rwa maroba akamoutera omoika bwobogima ase chimioro chiaye na igo omonto akaba ore nobo moyo erio orotu ndoirane ase riroba buna rwarenge na omoikoirane gochia ase Nyasaye ori oyo rwete eng'ana ya Nyasaye. Mwabwatira magana yo abere igo no ngigatolenta rero ni kitoko moikoiranira sokoreteki oyo rwete ngokware igo gako akwete gosema yara ase Nyasaye. Kwa hivyo tunawaombea wote wa familia, Mungu awafariji, na nyinyi nyote ambao mmekuja mtambue kwamba na tutambue sisi wote kwamba tunapita. Tupende tusipende tunafanya nini? Wano yoromo nene ngokware ositali goku. Yoromo ke? Ababwate chibunduki? Abatabwate chibunduki? Nura sama kweli. Lakini arona akorase. Echoke na nchire Nyasaye tata. Somo saraba ukweto otire mbogete ochimaombe ligoro lya matukatatu orogete korwa saba kule olinete gora sekaransa soko kwa Nyasaye tata mobo ikegima urwarongera ne kuambia bagima na abakure na nchira somo yo mutagatifu keliskato likie tagatifu kobe kwa makwa batagatifu korusiwa kweve koroka kumobere. God our Father, we thank you for the gift of life that you have granted to each and every one of us. We thank you for the gift of Mzee Lawrence, whom you created, put in this world, and purposely to know, to love, and to serve you. And indeed, he did that. He learned to know you, he loved you, he served you, especially as a leader in your church, as a leader in his family, as a leader the various places where he worked. We ask you, Lord, that through the good work that he did, you may grant him eternal rest in your heavenly kingdom. Lord, hear us. We pray for his family members that he has left behind, that you may strengthen them, that you may fill them with the Spirit of your Son, our Lord Jesus Christ, the Spirit of hope, that they may be strong in faith, that they may follow the footsteps of their parents whom you have called from this world. Bless every work that they do. Bless every effort that they make in their families and in serving your church. Lord, hear us.
We pray for all who have died, our brothers and sisters, whose faith you know yourself, that through this most holy sacrifice of Mass, may cleanse them of their sins and grant them eternal rest in your heavenly kingdom. Lord, hear us. Salam Maria. Na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Tunayaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Sit down. Etogo sababu kwa yabe ko gotera ku sadaka na banachumia balia banachumia moche batatu banaiga nchugocha banachumia batatu bana nchugocha bali twali ku sadaka nchugocha nchino emba naiga batano banachumia nchu kurma ygali tokole bwango abana chumia nebali nbeko chiraho yonenga yale no yega abantu no yemba nega batano na mugocha abaga ndoche wachira ali bwango okumu misokumu tenena rogoralya okumu oyonda tenena oyonda ichemoina mo tenenange oyo maende uchirogoro kegima oyoma tenena so tenene no tenene go kazi za mikono yetu tumezibariki, twaomba pokea Bwana. Chairman oyo maende mugati ali moino oyo maende gati monia ali oyo kori kurwa bwende gati ali moino gati ali segeti gati ali omo tenena bwa nyimbo tunazoimba twaomba zikupendeze, zilizo zetu twaomba pokea Bwana. Tuileta sadaka, tuileta twaomba pokea Bwana. Tuileta sadaka, tuileta twaomba pokea Bwana. Kwa moyo wa ukarimu na kwa moyo wa mapendo, pia kwa unyenyekevu twaomba pokea Bwana. Tuileta sadaka, tuileta twaomba pokea Bwana. Tuileta sadaka, tuileta twaomba pokea Bwana. aya kitu akurire igo nyimwa
bali twali ngeli tugo chama family twali usaba family mutene mwa family abaimukie batanga negocha familia watu watatu ana hivi mkuche mshike sadaka muilete mbele kwani hapa ya kumleta papa alitali familia sadaka na kuna matoleo tunaweza fuata hiyo sadaka kutoka nyuma na matoleo yetu kae familia mukie oigago chaigo sawa sawa bono gochaiga na undo bwate matoleo bwate kurumaiga na matoleo familia korete sadaka iyo bali tubwate matoleo tubabwate kurumaiga familia kama tuko na matoleo yule ambaye ako na matoleo fuata kutoka nyuma tokole bwango iga aya kara nchugocha no ndo bwate matoleo bagakonye ko bwate matoleo bwate yabugocha tokole iga tole tumugakasa itali inene nchere yoke engene yokoreta umugaka itali yoke bwana omba mbengo kila kilichoko juu nchi imani yake bwana omba mbengo ya Mungu yote ya Mungu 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 tawakora bwango iga asibali twabwatenga toreto mugaka ritari asema toreo yeito njerete yo na mono gwetani mona asokoreto mugaka saritari kitoko cyakeke mwanso ina renchere ya moyoka tu orambo nukina kumubekera ritari iga mumba mbengo kila kilichoko juu ni mali yake Bwana mumba mbengo ya Mungu yote ya Mungu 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 abande na omokobere kireni ibere na turakora bwango abande injugo cha mwina bande gocha mwina abande moina abande gocha toche kireni ibere bwango tukorega muno to gochokora bono nalio ratenga kwa bekiro mu waka sama sabo kitia kwa kutoa sadaka yako na matoleo yako hiyo ndio njia pekee na maombi ya kipekee kabisa yote ya Mungu kila kilichoko juu ya nchi imani yake Bwana mumba mbengo imani yake Bwana mumba mbengo ya Mungu yote ya Mungu ya Mungu yote ya Mungu. Tusimame sisi wote na ninaomba tafadhali tuweze kuwa watulivu. Toba watoereru ono ndo bwatekerenga kende kere mamincha tigakemorwe mbonyu wete baronge no ndo bwatekerenga kere emekeme kunere gochi yatutarira matanga buna y'abantu bande ayekereja kyagoswa tumete asige gekurukuru gya kurichani chago kegenda nyanja soraba mintonge kengwanso kyane ne keno na keba moneke mwanseke gatokurwero muga Lawrence kyancho na Nyasaye tatu mu bibyonse Amina. Bwana
Tunamwombea huyu mtumishi wako Lawrence Masabo katika siku hii ya mazishi yake. Tunapokutolea sadaka hii kwa ajili yake, na kama alikuwa na madoa ya dhambi au alichafuliwa na makosa ya kibinadamu, msamehe kwa wema wako na kuyafuta. Tunayaomba hayo kwa njia ya Kristo. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote, Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa maana ingawa tumestahili kufa kwa ajili ya makosa yetu, wewe umetuonea huruma na kutujalia neema. Nasi tuliokuwa tumeangamizwa kwa mauti kwa ajili ya dhambi, tukakombolewa na Kristo mshindaji, tutafufuka pamoja naye. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika wa mbinguni tunakutukuza hapa duniani na kusifu utukufu wako, tukisema bila mwisho. Bwana Mungu wa majeshi, mtakatifu, mtakatifu. Bwana Mungu wa majeshi, na dunia zimejaa utukufu wako mkuu. Na dunia zimejaa utukufu wako mkuu. Hosana, Hosana, Hosana mbinguni. Hosana, Hosana, Hosana mbinguni. Bwana kweli umtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote, tunakusihi usitakaze kwa nguvu ya Roho wako dhabihu hizi liziwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipojitoa kwa hiari yake ateso, alitoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Omonenone nyasaone. Vivyo hivyo baada ya kula akatoa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Omonenone nyasaone. Hili ni fumbo la imani. Kristo alifufuka, Kristo atarudi tena. Hili ni fumbo la imani. Kristo alikufa, Kristo alifufuka, Kristo atarudi tena. Kwa hiyo Bwana, tunapokumbuka kufa na kufufuka kwake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu.
Tunakushukuru kwa kuwa umetujalia tusimame mbele yako na kukutumikia. Tunaomba kwa unyenyekevu Roho Mtakatifu atufanye tuwe jamaa moja, sisi tunaoshiriki mwili na damu ya Kristo. Bwana, ulikumbuke kanisa lako popote duniani. Utukamilishe katika upendo, sisi pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francesco, askofu wetu Yusufu na watumishi wako wote. Umkumbuke mtumishi wako Lawrence Masabo Moseti, uliyemwita kwako kutoka dunia hii. Kwa kuwa alishiriki kifo cha Kristo kwa ubatizo, umjalia shiriki pia ufufuko wake. Uwakumbuke pia ndugu na dada zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko. Uwakumbuke na marehemu wote wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote ili tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale. Tunakuomba hayo kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele. Amina, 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 amina. Na sasa tusali kwa imani ile sala aliyotufundisha Bwana wetu, tukijiombea sisi wenyewe, kuombea dunia nzima, ile kupitia kwa uwezo wake apende kutuondolea hili janga ambalo limekuwa tisho kwetu. Hasa tupatie dawa ya kutuponya, tuzidi kumtumikia tukisema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote. Utujalie kwa wema amani maishani mwetu. Utuepushe daima na dhambi kwa huruma yako, tusifadhaishwe na jambo lolote. Tungojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Bwana wetu Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, na waachieni amani na wapeni amani yangu, usisitazame dhambi zetu ila tu imani ya kanisa lako. Ulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amina. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Iwe pia nawe. Kalera igo imosinya ina marembe. Mwana kondoo wa Mungu, Ondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, ondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, ondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Kristo abanchwa ligera lya mwensi morore oyo iga Yesu Kristo emano ya Nyasaye. Nero igo tarangeire tomokorere tomotunyane na asarere toba amonere bali negesyo batwarangeri wasoko motunyana mongoro tingwenere tingoso emwane neotebengane yemoyoka no moyo nengubwene mubere na manyinga Kristo itorende na gutoraucha asubuhi mabaigoro gotakoera esara yogotoriwa torie nyore komonio buya Maria babonsabere maraiko no mwancho kobe gochesa alitari ya Nyasaye sara yogwancha nyanyoro mubiro mutagatifu Yesu indi na manyinga yenywe
kiagera yebwika gwate babo na nchira ene nkoro yane yonsi esara yogwekeya bete bande ng'anchino musali omoreu timbwenere tinkonyora omubiri n'amanyi nga Yesu oko bibe byane umunguru timbwenere ting'osoe mwane neotebe ng'ane yemoyuka n'omoyo neng'ubwene esara yogweitia kiagera ebyakobeirie none n'omuyake gim kurubono tinkori gusanya sao n'omuyonkwera mabera esara yogosasima na igore asali tali igoro niturekira asore ngogosasima nde na wanchire n'enkoro yonsi ninkorigeti n'ogwekana oichasende oiche bono ng'onchoro nkoro muya. Basi tugusaba baria bekoreranetie abakristo nabo tugoichaiga asa masikani the distance tonyore umubiri wa Kristo. Chinse chigane chokonyora komonio nkobabori mokonyorera okoboko nande asobwangu nabari bagotaratara mwetegerere matanga y'omugakunda ere biya senjera y'amasikani. Mwili na damu ya
Mimina Bwana neema zako mimina kati yetu mimina neema tele mimina Mungu wetu mimina leo neema nyingi mimina tufurahi mimina Bwana mimina mimina Bwana mimina mimina Bwana neema zako mimina kati yetu mimina neema tele mimina Mungu wetu mimina leo neema nyingi mimina tufurahi mimina Bwana mimina mimina neema mimina ulivyo mimina kwa Abrahamu mimina uwamiminia wa mtakatifu mimina Bwana neema zako mimina kati yetu mimina neema tele mimina Mungu wetu mimina leo neema nyingi mimina tufurahi mimina Bwana mimina mimina Bwana mimina mimina Bwana neema zako mimina kati yetu mimina neema tele mimina Mungu wetu mimina leo neema nyingi mimina tufurahi mimina Bwana mimina mimina neema mimina mimina Bwana neema zako mimina kati yetu mimina neema tele mimina Mungu wetu mimina leo neema nyingi mimina tufurahi mimina Bwana mimina mimina neema mimina digara ligochaga family na bali morero garabo rosiri bagaga bwa somo berolega igora libagaga Bera chinsemo. Tunamtazamia Mwokozi Bwana wetu Yesu Kristo atakaye ubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu. Tuombe. Mungu, tunakuomba umjalie mtumishi wako Lawrence Masabo Moseti aliyefariki dunia atakaswe na sadaka hii na kuondolewa dhambi apate furaha ya milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi.
awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani. Misa yetu ya kumwombea Lorenzi imekwisha. Ketini kwa utaratibu. Ransake ya. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Gete nafasi, jipatie nafasi tafadhali. Family ntwa iwana na buna litwa iwana na nandi nabongo korabu na mwantebi. Hello? Family buna lili mwamonyerera na kora. The way you told me is what I'll do exactly. Tumsifu Yesu Kristo. Ebirero tuacha. Tuwana ine. Tuacha. Talie chiro. We have not come for a marketplace, but we have come for a funeral. And this funeral then, it calls for order. No ndo wate kerenge kebege kolekaine, ekerenge kitigage koleki. Tiga kemonganye. Kemonganya kabisa. Karona akolire igo. Wa sister baraiga na wa brother tene na wocha. The sisters and the brothers present. Mbali go kwana bako bakolera iga. Sister bande rubalega alia bagocha. Mugako otalenge monto inse. Monta garatabia. No monto bwa chogete. Wakate kista na inute na kurwali ngakimoroje. No na yo mumroli yo chaka umo seminari tena korugali magana imbiyali. Igo moise korrabu na tuacha ga magana mbiya koleteki. Magana mbiyale. Igo mugako oyo, he was a man of great faith, a leader in the church. Were it not for so, we were not to come, but we have come. Toba kolerega. Na mo ikaransa. Mwaro dire kinakora. Bono na asukira uchiase wale bakuru kwa administration. Nero ya tigarete. Lakini administration yetaracha. Mugako yakarare ngo murai na erereti oyonde chairman. Ngeke kwaniro keri. Na bondo umwenge igo. Chairman itali gukwana kwa niaba ya Bakristo ba center ya Mosocho asiti down. Ebiria. Morostria. Ndo mwango sana. Pia mano father aselivaga. Mugako oyo iga Lawrence. Kerali ngo munyakirogo na abete miaka menge sana. Ntanyale ko baranga amanyenga nerengeli yarenge. Lakini akaro abete nga chinguru ngo moerera chire. Kero na chitororo kero na korokiri alia kuria. Kero bono na chitenka. Gachalinde nganyoro Mong'ina nene roro mo secretary. Bono linacho Mong'ina na karwara gante biota ko ndonte nene ntoka bwate meeting. Kurwabo mogako ya gachaga nkuna kurwo mogongo maega agante binte getobo munyakirogoga. Nanya gotebi monto ngane yo. Lakini kama bitinda akole nyangi tinkunyara kwa ba mo parish council chairman. Kurwabo agante ibono nabo tugocha koligia kirogo kende nalituansete gendo kelitokoroka nga